Munasqa hermanoy, kay videostachu qhawarimusanki, waliq pacha. Kunan karisanchis kay 10 días de oración nisqapi, maypichus kay Sudamericapi, kay diferentes lugares kay mundopi, orarisanku runas kay 10 días de oracionpi. Maypichus noqanchis kay Boliviapi kasanchis kay segundo diapi, maypichus parlarisanchis fidelidad aprobada nispa. Kay 10 días oracionpi parlarisun, primero Dios kawsayninchikpi, primero Dios familianchikpi, primero Dios trabajunchikpi. Ajina kanqa chayqa, Diospaq bendicionen acompañawasun, chayta niwanchis Tata Diospaq palabran. Kay paqarinpi, munasqa amigo, ama sapallayki qhawarimuychu, kay videota amigosniykiman aparichiy, paykunapis yachananku tiyan 10 días de oracionpi kasasqanchikta. Kunanqa parlarisun nispa fidelidad aprobada. Maypichus noqanchis creeyninchis kanan tiyan manchay suma cimientuyuq, manchay fuerte, ama urmananchikpaq. Chayrayku Apocalipsis hatun t'aqaynin 2, huch'uy t'aqaynin 10, ajinata niriwanchis. No temas en nada lo que vas a padecer. He aquí el diablo echará a algunos de vosotros en las cárceles para que seáis probados. Sé fiel hasta la muerte y yo te daré la corona de la vida eterna. Kaypi nin ama manchikuychikchu. Jesús nin noqapi creenki chayqa ama manchikuychu, diabloqa carcelman churasunqachis, diabloqa tentacionesman apasunqachis, pero qankunaqa ama manchikuychikchu, chay pruebasta pasaychis. Qankuna chayta pasankichis chayqa, qankuna bendecisqa kankichis haqay hanaq pachapi. Sé fiel hasta la muerte. Ama ni ima kay kawsaynikipi qichusuchunchu kay kawsay para siempre nisqata, kay vida eternata. Yaynallatata niwanchis, qam fiel kanki wañunayki kama chayqa noqa coronata qusayki para siempre kawsanaykipaq. Munasqa wawqiy, noqa chay coronata munani. Noqa creeni qampis chay coronata munanki. Ama desanimakuychu. Sayk'usqachu kasanki, manañachu vida cristianata atinki, pruebastachu pasasanki, kunan manchay importante Jesuspi creenayki. Astawan ñawpaqman ririsun maypichus noqanchis tarinchis Salvadorninchis socorrunchis, Salvadorninchis Jesús. Pay kikillantataq pruebasta pasarqa, pero payqa vencerqa. Noqanchis kunan pruebas churasqa kanchis chayqa, fidelidadninchis k'ancharinan tiyan. Aynallatataq hermanonchis, hermanosninchis iglesiapi tiyanku débiles espiritualmente, paykunata animananchis tiyan. Mana noqanchis kasunmanchu piedra de tropiezo paykunapaq, noqanchis paykunata animarina, nina haku hermano iglesiama, haku Diosta yupaychamuna, haku Diosta mask'amuna. Noqanchis yaykuna oracionpi porque necesitanchis oracionta. Mana orasun chayqa, mana Espíritu Santo kallpata qoyta atiwanchischu. Orasun chayqa vencesuña tukuy imata. Diabloqa cruzpiña vencechikun. Solo que pay dueño kayta munan kay mundomanta. Chayrayku tentaciones man urmachiyta munawanchis. Pero munasqa wawqiy, kusikuyniyki, chay gozo, paz, sunquykipi hunt'asqa kachun Jesuspaq sutinpi. Kunan, imatataq kay segundo diapi ruwasun? Imatataq ruwasun? Qayna día ninchis, orananchis tiyan phishqa amigospaq. Chay amigos kanman wawayki, tal vez esposayki, esposuyki, tal vez kanman nietusniyki, tal vez kanman vecinosniyki, pipaqtaq orananchikta munanki. Pipaqtaq qan orasanki, phishqa runas kananku tiyan orananchikpaq. Qayna día anotanchikña. Kunan diaqa waqyarisun paykunata. Tapurisun nisun, amigoy, imaynalla kasanki, noqa qampaq orasani. O si noqa huk cartata ruwasun, huk cartata apachisun nispa, amigoy, qampaq noqa orasani. Chayta kunan ruwananchis tiyan. Ama qunqarpaychu. Mana carta ruwanki chayqa, waqyariy telefonomanta. Tapurispa chay amigosniykita. Felicitari, aynallatataq ni qampaq orasani. Chayrayku munasqa hermanos, kunanqa noqanchis ñawpaqman ririsun, niwanchis ajinata. Maypichus kunanqa niwanchis. La vida fiel es una batalla. Biblia parlawanchis David, Job, Daniel, Jeremías, José, paykuna hatuchis batallasta venceranku kay hallp'a patapi. Pero mana sapanku atinkumanchu karqa, pero Diospa ayudanwanqa paykuna atiranku. Tal vez qampis mana sapayki atinkichu, pero Tata Dios Espíritu niqta qanta yanapasonqa. Chayrayku Bibliata ñawiriy. Paymanta hap'ikuy. Porque kay batallasqa mana fácilmente vencekunmanchu nuqanchis kallpanchikwan. Pero Diospa kallpanwanqa arí Jesús diabluta vencenña cruzpi. Chayrayku munasqa wawqiyni nisanchis ahinata kay guerraqa mana descansuyuqchu. Sapa día batallapi guerrapi kanchis. Ahinallatataq yachanchis nuqanchis sapanchikqa sayk'urpasunman. Pero Jesuswanqa kanchis más que vencedores. Nuqata purisayki. Qan haqay urquman wichariyta munanki chayqa. Imatataq ruwanayki tiyan? Esfuerzo. Maypichus qan necesitanki kallpata, fuerzata purinaykipaq, fuerzata ñawpaqman rinaykipaq. Y ahinallataq kay vida cristiana. Mana ahinallamanta uq diamanta qhipan diama manchay kallpayuq kasunmanchu mana oranchik chayqa. Oranchik chayqa, leenchis Bibliata chayqa, nuqanchikqa ancha kallpayuq kanchis espiritualmente. Chayrayku victoriasta celebrarinanchis tiyan kay batalla chawpipi. Recompensanchis hatun. Tal vez mana kay hallp'a patapi qan trabajanki Diospaq, qan predicanki, qan estudios bíblicos ruwanki, qan oranki runaspaq, tal vez mana recompensaykita tarinkichu. Pero nuqa creeni hatun sorpresa tiyan qampaq haqay hanaq pachapi. Chayrayku kunan nisunman tal vez ahinata tukuy runa necesitan Diosmanta. Pero mana uyariyta munankuchu. Pero huk día juzgasqa kanqanku. Nuqanchis yachananchikpaq. May discípulos Jesuspata. Privasas karqanku tukuy imamanta. Perseguisas karqanku. Pero paykuna mana quejakurqankuchu. Y chaypitaq Pedro nin. Crucificasarqanku. Pedrotaq nin mana nuqa Jesús hina wañuy munanichu. Uray chaki, umay chakiyuqta churawaychis. Chakisniy patapi kachun, makisniyta urapi kachun. Mana nuqa maestroy hina wañuyta munanichu. Chayrayku paykunapaq sufrimientopi takiriq kanku. Esteban rumiwan ch'anqasqa kasaqtin payqa cielota rikurqa kicharikuqta y paytaq nirqa Dios tatay, por favor, kay runasta perdonay, porque huchapi paykuna kanku, hucha altuta ñawinkuta vendayunku, mana rikuyta atinkuñachu. Dios tatay, perdonta paykunaman quy. Ahinata nispa Esteban wañurqa. Chayrayku munasqa amigos, discípulos nillantaq perderqanku kay bendiciones terrenalesta, imarayku paykuna haqay hanaq pachapi kawsayta munaranku chaypaq. Chayrayku kunan nirisunman ahinata, nuqanchis imatataq ruwasanchis Cristopaq. Nuqanchis fielchu kanchis persecución chaypi, nuqanchis fielchu kanchu sabaduwan, nuqanchis fielchu kanchis sabaduwan, nuqanchis convencesqachu kasanchis Jesús kutimunanmanta o dudasankichu. Chay dudaqa diabloq mujun. Mana chay duda sunquykipi kananchu tiyan. Qan creey y aceptay Jesucristuta Salvadorniykita hina ahinllatataq payta suyariy. Pero mantienekuy fiel ama urmaspa. Urmanki chayqa hatariy, porque haqay cielopiqa rikunki mana buenos runastachu. Cielopiqa kanqa ashka runas huchasapas. Porque buenos runasqa mana creenkuchu nitaq necesitankuchu Diosmanta. Mana nitaq paykuna iglesiaman riyta munankuchu. Porque creenku manchay buenos kasqankuta. Pero nuqanchis huchasapas kanchis, chayqa nuqanchis necesitanchis Cristomanta. Chayrayku cielopiqa rikunki puro huchasapasta. Uchika runa bueno kanqa. Huchasapas hinaqa nuqanchis sapa día Cristoman necesitanchis. Maypichus nuqanchis tarillanchiktaq ahinata niwanchis kay Tata Diospaq palabran. José, David, Daniel, Job, Jeremías manchay perseguisqas karqanku. Pero paykuna yacharqanku pipichus creerqanku. José kasqa calumniasqa. José kasqa vendesqa. José karqa chiqnisqa. Hermanosnin mismo mana munakurqankuchu Joseta, porque Joseqa tatanta kasuq. Qan Dios tataykita kasusankichu, chayraykuchu runas chiqnikusunku. Ahinallataq David karqa perseguisqa imarayku Diospaq ungisqa kaqtinrayku. Ahinallataq Daniel maypichus churayurqanku kay pozo de los leones nesma imarayku. Payqa creeynin manchay hatun kasqan Diospi chayrayku. Job hatun pruebapi churasqa karqa, unquyta rikurqa, maypichus payqa nirqa hinata, Señor nuqa karullamanta riqsirqayki, kunantaq rikuykiman may chhika hatun kasqaykita. Munasqa hermanosniy, fidelidadninchis imaynataq Diospi kasan tapurikuy. Desanimakusankichu. Pichu qanwan huchachakun iglesiapi, pichu malta qhawasunki, pichu criticasunki iglesiapi. Munasqa wawqiy, qan runasrayku iglesiaman rinki chayqa lluqsipunki iglesiamanta. Pero si qan Jesús rayku y salvacionta tariyta munanki rayku iglesiaman rinki chayqa, entonces imapis iglesiapi pasachun qan firme kanki. Chayrayku enemigoqa riqsin debilidadesniykita. Payqa yachan imaynatachus qanta urmachisuyta, pero qan mana orasanki, nitaq Biblia ñawisanki, nitaq iglesiaman risanki, nitaq creeyniykita runasman willarisanki chayqa, entonces tarde o temprano urmanki. Convienesunki munasqa hermanoy, qan yachasqaykita runa masisniykiman willariy. Convienesunki hermanoy, orariy. Convienesunki hermanoy, ama iglesiamanta faltakuychu. Bendiciones. Ama qunqarapaychu amigos ninchikpaq orasun. Diosmanta mañakusun. Diosniy tatayku Señor qan yachanki imaynatachus kay hallp'a ruwakurqa. Qan yachanki Señor imaynatachus kay hucha tukukunqa. Qan yachanki Señor kawsayniykuta qan riqsiwayku sumaqta Señor. Yachanki kaypi imatachus kuntanpis piensasayku chayta. Pero Señor nuqaykuma convieniwayku kunanqa fieles mantienekunayku palabraykiman. Uj día k'anchayta tariykuña chayqa Señor, ama chay k'anchaymanta apartakuyta munaykuchu. Ahinllatataq Señor, runa masisniykuta, amigosniykuta, evangelioman apamuyta munayku. Porque yachayku Señor, paykuna tal vez pruebaspi, tentacionespi kanku y sapakuti urmanku, porque mana qanmanta mañakusunkuchu. Y nuqaykuta Señor, mañarikuyku nuqaykupis ama pruebasman urmanaykupaq. Diabloqa Señor tukuy imata ruwanqa qanmanta karunchanawaykupaq. Pero nuqaykuqa Señor, qanmanta manchay thuruwan hap'ikuyta munayku. Kay diapi Señor, hatunmantapuni bendice wawasniykita. Ahinallataq kay video chayachun maypichus haqay runas tal vez desanimupi kanku chaykunapaq. Ahinallataq kay video chayachun Señor, tal vez runas manaña iglesiaman rinkuchu, tal vez wawasniyki Señor manaña iglesiaman rinkuchu, pero Señor paykuna kutimuchunku. Qan makisniyki kicharisqa suyasanki Señor paykunata, porque paykuna valenku yawarniyki. Watimanta graciasta quyta munayku Señor, nuqaykuwanpuni kay. Kayta mañarikuyku Jesucristo sutinpi. Amén. Munasqa hermanoy, si Dios munanqa chayqa, q'aya día watimanta kay video niqta tinkurisun.